Mayap a bengi pu. Yabe tala king kekatang panalangin kaniting misa, ding kapasalamatan yang pang dari Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. RB Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Senny Mercado and family, Roger Arceo and family, Mrs. Ligaya Sudaria and family, Chito Carreon, Marwan and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Nel Mayalung and family, Eugene Esteban, Engineer Raul Canlas and family, John Bumanlag, Aguilar and David family, Erwin John Maniago, Lourdes G. Enriquez and family, Liangco Macapagal family, Raymond and Celia Alfonso, Bong and Gian Galura and family, Alexander Nicdao and family, Rosby De Leon and family, Lancel and Hilda Lagman and family, Rodel and Jennifer Romero and family, Elise Mercado Pasos, Mrs. Baywilin G. Maglaki, Dr. De Jesus and family, Jill Manangkil, Beth Laksamana, Ana Bayang Hipolito, Madeline Gomez, Lucy Cruz, Beng Chua, Mirna Hipase, Baby Aison, Marisa Narciso, Margarita Rosales and family, Marife Pineda Rivera and family, Moises Niño Pineda and family, Mara Clara Fatima R. Pineda and family, Balbina Sakay Donaire and family, Mrs. Corazon Dumandan and family, Donato, Christy and Nirvana Dumandan, Diane, Barbara, Kevin and family, Mr. and Mrs. Rolando Vitug and family, Ramos Capili and family, Lourdes Carmona and family, Mrs. Eufrosina Yumul and family, Eligio B. Angeles Jr. and family, April Ann Angeles Cambronero and family, Julius Ryan Angeles and family, Paula May and Aldrin Paul Taruk, Emmanuel and Kathleen Joel Angeles, Mr. and Mrs. John and Lourdes Sadsad and family, Fe Carreon and family. Makanyan mu naman, iyabe tala king panalangin tamu ding special intentions dari Janet Terrado, Arnel Terrado, Arginel Terrado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagang, Queen Merly M. De Leon, Rudolph Joan Lopena and family, Angel Bautista, Eduardo Tuazon Jr., Palyasigi and Sagum family, Juanito Palyasigi, Jade Riley Lopena, Nicasio Luzon and family, Maria Rita Teresita Hinco, Abelardo and Lourdes Silo and family, Leanne Macapagal, Arian Garcia, Joan Abigail Tuazon, Sel Erwin and Luis Maniago, Belinda Timog, Grace Palyasigi, Ian Lizelle Vitug para king good health, Edgar and Reina Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Angela Erica Pagador, Eunice Micaela Macapinlac, Arin Yari G. Balingit, Yuan Iñigo Emmanuel, Caroline Gimotea, Yuan and Yuri Garcia, Cheng Yandan Malyari, Isabel T. Pangilinan, Lydia Agustin and family, Bing Castro and family, Jenica Galoso, Edison and Joyce Ann Galoso, Hermina Trinidad, Melo and Sarina Briones, Rosnelia Guanlao, Delano Malyari, Maria Angela L. Angeles, Rowena Dingan, Melanie Dingan, Mark Dingan. Manalangin tamu mu naman para king malagwang kapaldanan dari Winston A. Chan, Danilo Batak, Zaina Lorin Hope Matitu, Architect Ted Narciso, Raymond S. Alfonso, Lolita Reyes, Caleb Angelo R. David, Pedro Trinidad Jr., Julius John P. Mercado, Adoracion P. Manalo, Noli Lagamayo, Marie Nicole Parbot Torregrosa, Sean Clifford Matthew Malyari, Joshua Salm Parbo, Amelia Ibarra Garcia, Hermina Bernardo Asuncion, Angela Gintu, Gemaline M. Garcia, Rodi Muyargas, Rico Sabado, Melody Cruz Sohail, Noli Lagamayo, Luciana Joven, Cheryl Bacani, Alma D. Macali, Ferdinand de la Cruz, Reynaldo Macapagal, Graciela Mortel, Jacob Wichico, Roderick Holgado, Aldous P. Mercado, Merly Grace David, Edgar Parbo, Odilon M. Escoto, Alberto and Ali de Jesus, Raquel de Jesus Gabriel, Michael Lopez, Baby Pantig. Yabe tala king kekatang panalangin ding donors tamu para king bulan ning December: Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Lourdes 03 YMP, Winnie Josephson, Freddy and Didi Soto Ermitaño, Fe Atanasio, Florian Daniel, Esther Magtoto, Cynthia Leonardo and Tony Cortez, Susie and Raul Ronquillo and family, Saint Francis Printing Press, Alisa Guevara, Luz de Leon, family of Renato and Gloria de Jesus, Consolacion Castro and family, Bernabe de Jesus family, Martin Joseph Mercado, Maris Mercado Nepomuceno, Julius Nucum, Terry de Jesus Ramos, Doctor Ricardo de Jesus family, Almario Juan, Pat Mansbridge, Benji Garcia, Raquel Olalia David, Irene Rivera, Peter Mercado, Lourdes 09, Paulo Belo, Pamela Gogna, Jessica Del Rosario, Joanna Versosa, Catherine Oralba. Para karing kapatad tamung meyangu na bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan da ri Francisco Boy Lavarias, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Erlinda Juan, Patria Antoinette Beltran, Doctor Manuel Esguerra, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Teofilo and Pasencia Palyasigi, Marvin Sablan, Leonor Yalung, Teresita Mercado, Catalino Cortez, EJ Tuazon, Consolacion Rivera Yalung, Purita Zapanta Sampang, Escolastico Yalung, Tasiano Rivera Flores, Macaria Parungao, Lourdes Banawa, Felipe Pineda, Pete Bingham, Gonzalo and Lucia Galura, Bon and Carmen Cruz, Rosario Galura, Benjamin A. Bulawan, Mary Blaze Sampang, Marie Crenzi Taruk, Among Sison, Filemon Marina Katakutan, Honorato Fernando C. Romero, Pasencia C. Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Alejandro Yalung Jr., Jesus Corazon Palyasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Christopher Carreon, Pedro Liangco, Jose Timog Jr., Dipna Bernarda and Leonardo Macapagal, Onofre Kiambao, Arnel Beltran, Rodel Maglaki, Honavi Swing Pineda, Stephen Mansbridge, Josepino Juan, Zenaida Juan, Ricardo Sr. and Euprosinia Lising, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Pablo Cochon, Alberto Roque, Eliseo Capili Sr., Pedro Flores Pineda, Ludi A. Maningas, Bartolome Parungao, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emilardo Yalung, Maria Vicenta Rivera, Juan Adoracion Eduardo Jaime Maring Oscar and Virgilio Malyari, Bienvenido Eufrosina and Beatriz Jokian, Arturo and Lourdes Santos, Aurora and Remigio Sarmiento, Baby Henson and Ben Erlinda Mamangon, Herminio Carreon, Maria Romero, Rogelio Soto, Marvin Dingan, Raymundo Soto, Miguel Dingan, Filmore Dingan, Bienvenido Sr. and Sabelita Castro Rivera, Purita Y. Resido, Nasenciana Malig, Estela Lagamayo, Alan Guzman, Encarnacion and Ernesto Villanueva, Maria Gloria O. Pineda, Gian Carlo P. Reyes, Lucita Yumul, Bernabe Yumul, at ding sablang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Isadya tala ring kekatamung sarili king pamagdaun kaniting misa, kapamilatan na ning pamanyisi tamu karing kekatamung kasalanan. Iyagkas tang miyagnan-agnan ing kapanisian. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap, a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, ing panenayan ming bayung pangabait, ning bugtung a Anak mu, iligtas na kami sana king mabayat a pabakle at pangayalipan king kasalanan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Lawan yu, ring aldo daratang na la, ing Ginu yang magsalita. Potang ipalto ke ing metung a banal a sanga para kang David, a miral antimong tune ari at maging pantas ya, patupad ku ing hustisya at katuliran king kabilugan a kayarian. King panaun na ning aring ita, ing Juda maging ligtas ya, at ing Israel mipanatag ya kabilian. At ini ing lagyung iyaus da kaya, ing Ginu ing magligtas a hustisya tamu. Akit yu pin, uli king aldo datang la, ing Ginu ing magsalita. Potang ding tau e na la sumpa king lagyu ku, antimong Dios a mabie a mekapalwal karing Israelita ibat king labuad ning Ehipto. Bagkus, sumpa la king lagyu ku, antimong Dios a mabie a mekipalwal karing Israelita a ibat king labuad ning amianan, at ibat karing sablang kayarian a nung nu la kinalat, balang makapanuknangan king sarili rang gabun. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Dios, pagkalub mu king ari ing pamanatul mu, at king anak nang lalaki ing katuliran mu, ba neng panibalan mitmung katuliran ing balen mu, at ding kalulung memalen mu king alang pamangabiran. Uling sagipan na la ring pakakalulung kaya mamaus, at ding mangailangan a tutung makalunus, kalunusan na la ring maina at alang agyu, at iligtas na la bie ring pakakalulu. Mipuri ing Ginu, ing Dios ning Israel, a bukud mung makarapat karing makapagmulalang bage. Mipuri ya kapilan man ing maligayang lagyu na, kumatmu ya sana ing labuad king ligaya na. O pamuntuk ning balen ning Israel, talapamie ning kautusan kang Moises king Sinai, datang na ka, iligtas mu kami king kapamilatan ning mayupaya mung sikanan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Ngeni anti keni pangapalyari ing pangabait nang Jesucristo, i Mariang ima na, makatangu neng makiasawa kang Jose. Dapot bayu ra ikuang miyabe, linto yang milamnan na i Maria king upaya ning Banal a Espiritu. I Joseng asawa na, pablasang tau yang banal, at e ne buring misalbag a kamarinayan king arapan ding tau. Inari na king lub na ing kawanyanan ya mung lihim. Ikua nang ayari king lub na ing daptan a iti. Inyang ing anghel ning Ginu, pepakit ya kaya king metung a paninap at ngana, Jose, a anak nang David, e ka tatakut tanggap kang Maria, antimong asawa mu, uling ing anak a daralan na king atyan na, pengagli ya king upaya ning Banal a Espiritu. Ibait ne ing metung a anak a lalaki at ika palagyuan meng Jesus, pablasang iya ing mangabus karing kabalen na karing kasalanan da. Iting sabla mengapalyari ban matupad itang sinabi ning Ginu king kapamilatan ning propeta, ing Birhen ipangagli ne at ibait ing metung a anak a lalaki, at ausan deng Emmanuel, ngana wari, ing Dios makasaut ya busal tamu. Inyang migising ya i Jose, tiparan na itang inutus na kaya ning anghel ning Ginu, tinggap ne't inuli king balen na ing asawa na. At i Maria, bista man e la pa misiping antimong miasawa ilang aduang Jose, beit ne ing metung a anak a lalaki, at Jesus ing lagyung binye nang Jose king anak. Iting mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi kekayu ngan pu. Mayap a bengi pu. Jose, a anak nang David, e ka tatakut. Manigobra ing Banal a Espiritu. Mikayanak kang pamalagyuan meng Jesus, uling ikabus na la ring kabalen na. Anyang migising i Jose, inuli ne't tinggap i Maria king bale na. Linawe ko nandin deng mapilan a epektu na ning takut king bie. Metung yang karanasan siguru a common mu naman kekatamu ngan, atin tamu ngan takut. Tatakut tamu ngan mipatanan eroplanu, ne pu. Kaya tatakut tamu ngan mate. Ing takut nanung epektu na? Deni pu ikit ku la keng obra ku kareng eskwela. Neng minsan, ing metung a anak uling as neng katindi takut, akalingwan ne ing pakibat na king exam. Mika-mental block ya. Ala yang patugut mag-review kanyan, ne. Pero uling tatakut yang mibagsak, mame-mental block ya. Neng minsan naman, akakit me ing boss mu, miwas ka kaya. Uling tatakut kang mabulyo. Nya pin yaku iwasan da ku ngan deng mestra. Tatakut lang mabulyo. Metung yang emosyun ing takut. Neng minsan, gagalgal ka uli na ning takut. Deng anak a teterak o kaya mag-recite, gagalgal la boses uli na ning takut. Neng minsan, deng aliwa tatakut la king dalumdum. Anya pin ma-stress la, anxious la, ustung madalumdum na, e no mipakali. Tatakut la. Neng minsan pa, manimawas lang marimla. O iti ing epektu na ning takut. O kaya, lisya ka, mako ka, batingan mu. Keng binasa tamung ebanghelyu ngeni, tinakut ya. Sinabi ku ini uling ing amanu na ning anghel kaya, Jose a anak nang David, pipumpunan nang David, e ka tatakut. So, tatakut ya i Jose. Nanung katatakutan, no? Linawe na kasing sitwasyun, e. Mitangwanan na lang Maria a miasawa. Pero kanita pu istung mitangwanan la, engaged la, e la pa miabe. Deng aliwa ngeni, engaged na la, pero miabe na la. At ikit na milamnan ya i Maria, aliwa naman ya ing mikipasari kaniti, e la pa misiping. Anyang akit na ing sitwasyun, mitakutan ya. Aduang bage ing katatakut na. E pwedeng malyari ini. Balu ke i Maria. Simpli yang babai. E na ku pagtaksilan. So, ating balamu, akakit nang San Jose a mas maragul a pwedeng malyari. Akakit ne ing gamat na ning Apung Ginu kening pangalamnan na ning Birhen Maria. Akakit na balamu atin yang planu ing Dios kaya, anya tatakut ya i Jose a maging sumbagal ketang planu na ning Dios a ita, anya pin dinesisyun nang kawanyanan ya mung lihim. Ing kadua nang takut, ya pin ini, ing pamasibasan ding Birhen Maria kening milyari kaya, mangapakarine ya. Tatakut yang mangapakarine ya ining simpling babaing tengwanan nang ikasal. Anya pin lumele na ku mu. Ketang takut nang itang Jose, karin ya datang ing anghel. Makanyan ya pu ing Apung Ginu, para la ya kekatamung anghel, neng atin tamung daralanan a e masanting, neng tatakut tamu. Anya pin sinabi na kaya, e ka tatakut, tanggap kang Maria. Uling ing milyari kaya at oyne, in-explain na ning anghel. Ing katatakutan mu, ilako mu na. Uling keng planu na ning Dios, papakyabayan na ka. Ing milyari keng Maria, dapat ne ning Banal a Espiritu. Me-confirm ing obserbasyun nang San Jose, king atin ya pin planu ing Apung Ginu. Pero ngeni, e ne tatakut uling sisiguraduan na ning anghel kaya, e ka tatakut. At agkatan ne ning anghel, makiabe ka, ali ka sumbagal. keng plano na ning Apung Ginu, nune maragul ing kekang papil. Kasi ing papil mung mumuna, pamalagyuan meng Jesus ing maging anak yu. Maragul yang responsibilidad ta, kasi ing lagyung Jesus, atin yang misyun. Ing misyun na ning maging anak yung Maria, iligtas na la ring kabalen yu king pamikasala. O iti ing sinabi na ning anghel kaya. O iti ing pemalino na ning anghel kaya. O iti ing responsibilidad nang San Jose. At pauli na nita, kagising nang San Jose, tinggap ne i Maria, pekiramdaman ne ing anghel. At pauli na nita, migising ing kapanayan. Magigising ing kapanayan o ing kapanayan mangising neng milalako katakut. At itang takut a ita, miyalilan yang masanting, maragul a plano ning Apung Ginu para makiabe ya kapamilatan nang Jesus, ing kayang anak, para makiabe ya king bie tamu, king bie na ning tau, king bie na ning yatu. E pin naman makatakut nung, o milako pin naman ing takut nung balu mu, kayabe me ing Banal Espiritu, atyu ing Banal Espiritu. Ing anghel a peparalanan ning Dios kang Jose, pekasiguradu na ita, ing Banal Espiritu yang mikipasari kanini. Kakadwa, ing kapanayan gigisingan na katamu ban milako ing takut. Ing takut king responsibilidad a maragul. King takut, pota magkamali ku. Ing takut milalako. Uli na nitang i Jose ngeni, pauli na ning anghel, e ne tatakut. Kamatutuanan, mesikan ya lub. Nanu ya ing tanda a mesikan ya lub? Anyang migising ya i Jose, memintu ya king anghel. Tinggap ne't inuli king bale ing asawa na. Asne pung kasanting ini, i San Jose, ining Mariang mangapakarine, kinua ne, kipkup ne. Iya e ne tatakut. Ngening mesiguradu ya king anghel, kipkup ne't tinggap i Maria, bang kanita i Maria mu naman e ya tumakut king kamarinayan. At inuli ne king bale na, e ne pa dapat yuli, pero inuli ne king bale na. Sinese ne, tinggap ne ing kayang responsibilidad. O ini ing kapanayan, neng akakit taya ing Banal a Espiritu, neng akakit taya ing Dios, para la ya't patubud anghel, para pasiknakan na katamu lub. Ing kapanayan gigisingan na ing responsibilidad tamu king metung at metung. Kupkupan ing metung a babaing ume nang mipakarine, ban kanita e ya dumalan kasakitan ampong kamarinayan. Ipanalangin tamu pu kaniting misa, atin tamu ngan sari-sariling takut king bie. O nu mu pung neng tatakut tamu, metung ya ing sabian tamu nung makananu ing gewa na ning Apung Ginu kang San Jose, peparala yang anghel. Manyad tang anghel neng tatakut tamu. Neng tatakut tamung tatakut talaga, ausan taya ing Espiritu Santo. Simple ya mu, "Come, Holy Spirit." Ulit-ulitan ya mu, "Come, Holy Spirit." Milako ka takut. Sikan ka lub. I San Jose, atatakut anyang mumuna, mesikan ya lub, pengatawanan nang pakiaban ya ne i Maria, paragulan ne i Jesus. E ka pwedeng paragul anak ning Dios nung tatakut ka. Pwede meng paragulan i Jesus anting anak ning Dios nung masikan ka lub. Sikan ka lub nung mulat kang kayabe me ing Banal a Espiritu. Talakad tamu pu at idaun tala ring kekatang panalangin. Kasanmetung nang San Jose, ing taung maula kasalpantayanan, abe-abe talang ipanagapu ring panalangin tamu, antimong familia ning Dios, king tune Ibpa ring sabla. Nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan tayu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing papa, ring obispo, pari, diakono, ampon lalaking mitagulaling king bie ra, king kasuyuan king Dios, maging kawangis na lasang San Jose, sasalamin king lugud ning Dios, king kapamilatan ning makaiparang pamaglingap, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding opisyal ning gobyerno, kawangis nang San Jose, maging matingid la king panandam, ampon mapamintu la king planu ning Dios, a bagya-bagyang lalto karing aldo-aldo kapalyarian ning bie, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding tata, ipakit na ing makapasubling lugud, ampon masabal karing familia ra, king kapamilatan ning sipag, tiyaga, ampon mayap a alimbawa, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding daralan kapagsubukan king sarili ra at bie rang familia, mikakapanayan ampon kasalpantayanan la, kawangis ning kang San Jose, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban king kapamilatan ding panalangin nang San Jose, ding maghingalu, manakit lang kasngawan, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ginung Dios, saupan mu kaming mibukluran antimong metung mung familia, lalam ning pangaibpa mu. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, iting sakripisyung ume mi nang idaun, gawan na kami sanang matampa king lagyu mu, ba ming pangaintuliran miyagum king bie alang angga, king Anak mung mebisang midaun king bie na, ba nang sintangan ing kamatayan mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Inula ring sablang propeta ing panyatang na, at dela ne ning Indung Virgen king sepupunan na, kambe ning e pasabing lugud. Dinatang yang mumuna kaya i Juan a Talapaminyag, ban ibulalag ne ampon ipakilala ne karing tau. King e munanung lugud na, pigkaluban na kaming tula, kabang pagsadyan ming pagmasusyan ing misteryo ning pangabait na, ban keta king panyatang na, dasnan na kaming maingat ampon manalangin, kabang ding pusu mi mangatmul lang kapagmulalan ampon kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titi pang-ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning alang anggang kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, idala mu la at ding sablang meangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban da ring panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, kekami, kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamie Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol, no? Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti murin. Pakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. O Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, mantabe sana kapilan man ing pakalulu mu kekaming mitipun arapan ning banal a altar mu. Ba kaming makapagsadya king matampang pamagmasusi king daratang nang fiesta ning kaligtasan mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud kayu pu. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladwa't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu, o Indung kalugud-lugud, panikwanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikwanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaup king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu na ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras na ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Immaculate Mary, your praises we sing. You reign now in splendor with Jesus our King. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. In heaven the blessed your glory proclaim. On earth we, your children, invoke your sweet name. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. We pray for the Church, our true mother on earth, and beg you to watch o'er the land of our birth. Ave, Ave, Ave. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.